Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Президент Гаглойты Алан мӕсӕлӕй теларвыста Стъараполы крайы губернатор Владимир Владимировмӕ Стъараполы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг, сӕрмагонд хӕстон операцийы ветеран Гуырцъыты Зауыры фӕмарды охыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, Зауыр райгуырӕн бӕстӕйы раз аккагӕй кӕй ӕххӕст кодта йӕ хӕстӕ. Уӕззау рӕстӕджыты ӕвдыста хъайтардзинад. Йӕ кад ӕмӕ йӕ хъӕбатырдзинад нӕ зӕрдӕйы баззайдзӕн ӕнусмӕ. Дысон республикӕйы нысангонд цыд хӕдбардзинады акт райсыны боныл 33 азы сӕххӕсты бон. Уый цытӕн цы мадзӕлттӕ арӕзт цыдысты, уыдонӕй сӕ иу уыд медиацентр Ир-ы. Уӕды цауты тыххӕй ӕрдзырдтой тымбыл фынджы фарсмӕ. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыныл 33 азы сӕххӕсты цытӕн медиацентр Ир-ы историон клубы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты уыцы цауты хайадисджытӕ, стӕй ӕхсӕнадон архайджытӕ. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ анализ скодтой документ райсыны агъоммӕ уыцы дуджы сӕйраг историон цаутӕн. Медиацентр Ир-ы сӕргълӕууӕг Гаглойты Иринӕ ацы историон цау схуыдта республикӕйы нырыккон историйы зынгӕдӕртӕй сӕ иу. 92 год – это и трагедия, но в то же время это очень серьезный шаг вперед в политическом смысле и серьезный выход на международный какие-то, так сказать, на международный уровень. Конечно, центральным событием в любом случае здесь акт принятия. Это событие, оно центральное уже и в последующие абсолютно годы. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы информацион-аналитикон хайады сӕргълӕууӕг Уазӕгты Юрий ӕрдзырдта национ хиуынаффӕйы процессы барадон ӕмӕ историон ӕцӕгдзинадмӕ, цы хӕдбардзинады акт райсын ӕркодта, ууыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы документ уыд ӕнӕфӕцудгӕ бӕлвырдгонд ӕмӕ юридикон ӕгъдауӕй раст процесс ӕмӕ райдыдта Гуырдзыстоны националистон тыхты рдыгӕй этникон сыгъдӕгдзинад ӕмӕ геноциды тӕссагдзинады дзуаппӕн. Путь к принятию важнейшего документа был сложен и драматичен. Уже во второй половине 80-х годов на фоне усиления центробежных процессов в СССР грузинское общество стремительно радикализировалось, избрав курс на построение унитарного мононационального государства. Южная Осетия, которая на протяжении десятилетий была автономной областью в составе Грузинской ССР, столкнулась с нарастающим давлением, направленным на ликвидацию ее институтов, языка, культуры и, в конечном счете, самого присутствия осетин на исконной земле предков. Националистическая политика привела к закономерному ответу, побудив народ Южной Осетии предпринять адекватные меры по сохранению своей идентичности. Экономист ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты хистӕр ахуыргӕнӕг Кокойты Геннадий банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕдбардзинады акты райст ӕмӕ референдум сарӕзтой барадон бындур Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы рдыгӕй банымайынӕй. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы къахдзӕфтӕ бындур ӕрӕвӕрдтой Уӕрӕсейы Федерацийы президент Дмитрий Медведевы указ республикӕ хӕдбардзинад банымайыныл бафыссынӕн. Что касается наших действий в мае 92 года, то они были обусловлены референдумом. Понимаете, в чем дело? Референдум – это главный факт, да, на который мы опирались. Мы не могли предпринимать никаких действий. Союз уже развалился. Было это самое, подписано Беловежское соглашение 8 декабря. Вот, стремительные центробежные процессы. Вот так вот, да, и нужно было что-то нам делать. Грузия уже продемонстрировала свое истинное к нам отношение и призывы Гамсахурдия железной грузинской метлой вымести осетин за перевал и так далее. И 89 год уже, и, к сожалению, были факты Эрецкой трагедии, когда заживо хоронили наших молодых людей и так далее. Вот. И для того, чтобы предпринимать последующие решения, да, мы вынесли вопрос на референдум. Вынесли, вдруг народ проголосует, так, очень говоря, против наших убеждений, да, и против наших устремлений, да, тогда мы сказали бы, все, ребята, тогда мы должны, да. И наоборот, после подведения итогов 19 января, наше решение 29 мая, оно было абсолютно логичным и, более того, бесспорным. Тымбыл фынджы хайадисджыты докладты ӕмӕ дискусситы банысан кодтой, ацы уынаффӕ цы барадон ӕмӕ политикон контексты ист ӕрцыд, уый ахсджиагдзинад, стӕй йӕ ӕндӕвдад Хуссар Ирыстоны дарддӕры рӕзтыл куыд хӕдбар паддзахадыл, афтӕ. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн мадзӕлттӕ фесты бӕрӕгбонон концертӕй. Сценӕмӕкӕсджытӕн сӕ зарджытӕ лӕвар кодтой Ирыстоны дыууӕ хайы эстрадӕйы стъалытӕ. Бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Бӕрӕгбоны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд ирд бӕрӕгбонон концерт. Ӕрӕмбырдуӕвджыты размӕ рахастой хъӕзныг музыкалон ӕмӕ кафты программӕ. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кодтой ирон ӕмӕ кавказаг сценӕйы курдиатджындӕр ӕххӕстгӕнджытӕ. Дӕуӕг фарастӕм май у нӕ паддзахады историйы нысаниуӕгджын бон. Абон мах нысан кӕнӕм Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон хӕдбардзинад расидыны тыххӕй акт райсыны бон. Растдӕр 33 азы размӕ Уӕлдӕр Совет Хъуылымбегты Торез Георгийы фырты сӕрдариӕгадӕй схъӕлӕс кодта ацы ахсджиаг документ райсыны тыххӕй, кӕцы кӕронмӕ сфидар кодта бӕстӕйы сӕрибардзинады равзӕрст. Сценӕйыл ӕрттывтой ахӕм зындгонд ӕххӕстгӕнджытӕ, куыд Бекъойты Вано, Гатыгкоты Нина, Икаты Милена. Ирд номыртӕ, зӕрдӕмӕдзӕугӕ музыкӕ ӕмӕ зарджыты ныхӕстӕ арф бацагайдтой сценӕмӕкӕсӕджы зӕрдӕ. Бӕрӕгбонон концертӕн уӕлдай рӕсугъд атмосферӕ радтой цӕгатирыстойнаг сценӕйы артисттӕ Хъесаты Илонӕ ӕмӕ Кодзырты Дианӕ. Сыххӕст кодтой зындгонд ӕмӕ уарзон уацмыстӕ. Адыгейы республикӕйы сгуыхт артисткӕ Анна Бершацкая фыццаг хатт рахызт хуссарирыстойнаг сценӕмӕ. Легко парит он в небе синим на виду. Мне б его на миг свободы, но как его найду? Бӕрӕгбоны цытӕн республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕргълӕууӕг Гасситы Сослан. Уый банысан кодта 33 азы размӕ акт райсты ахсджиагдзинад ӕмӕ банысан кодта, цы стыр хайбавӕрд бахастой Хуссар Ирыстоны паддзахаддзинады райрӕзтмӕ. Хуссар Ирыстон абон нысан кӕны, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, иууыл сӕйрагдӕр бӕрӕгбон, иууыл сӕйрагдӕр дата нӕ ног историйы. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕрдӕбынӕй раарфӕ кӕнын сымахӕн дӕр ӕмӕ гас Ирыстоны адӕмӕн дӕр. 29 майы 1992 азы Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ныхас расидта Республикӕ Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинады акт. Ӕмӕ уыимӕ иумӕ нӕ фыццаг созывы депутаттӕ ӕмӕ Ирыстоны адӕм равдыстой сӕ хъайтардзинад, ирондзинад ӕмӕ сӕ адӕмон иудзинад. Ӕвӕццӕгӕн, иу-гыццылдӕр куы фӕдызӕрдыг кодтаиккой, уӕд иннӕ бӕрӕгбонтӕ дӕр нӕ уыдаиккой. Ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын фӕсивӕды номӕй дӕр, мӕхи номӕй дӕр. Уыцы зын уавӕрты ӕмӕ уӕззау рӕстӕг уынаффӕ чи рахаста ӕмӕ кӕмӕндӕриддӕр хайад бавӕрд ис, абон Ирыстон хӕдбар кӕй у. Стыр бузныг. Концерт фӕцис ансамбль «Ирон-ы ноджы иу сыххӕстгонд номырӕй. Мадзал бацӕттӕ кодта Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. Биазырты Стелла, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы бӕрӕг цыдысты иууыл цӕттӕдӕр сывӕллӕтты футболон командӕтӕ. Республикӕйы чысыл футболисттӕ ерыс кодтой Стыр Уӕлахизыл 80 азы сӕххӕсты цытӕн турниры сӕйраг призтыл. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сӕххӕсты цытӕн сывӕллӕтты командӕты хсӕн футболӕй уагъд ӕрцыд турнир. Ерыстӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой 11 командӕйы. Уыдон дих ӕрцыдысты ӕртӕ кары къордыл. 5 боны дӕргъы хъӕзтытӕ уагъд ӕрцыдысты футболон скъола Фӕранчы, хонынц ма йӕ Лига чемпионов. Турниры фӕстиуджытӕм гӕсгӕ кӕстӕр кары къорды фыццаг бынат бацахста тренер Кокойты Юрийы командӕ Барсалан. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ та адих кодтой тренер Хъазиты Аланы командӕтӕ Барсалан 1 ӕмӕ Барсалан 2. Астӕуккаг кары фыццаг ссис Фӕранк, дыккаг бынатыл та ацыд Фарн ӕмӕ ӕртыккаг бынатмӕ та рахызт командӕ Ир. Карз тохтӕ цыд хистӕр кары къорды дӕр, уӕлдай цымыдисондӕр рауад финалон хъазт. Уым фембӕлдысты Спартак ӕмӕ Ирон фӕлтӕр. Фембӕлды сӕйраг рӕстӕг фӕцис ӕмхуызонӕй ӕмӕ уӕлахиздзау сбӕрӕг кӕныны тыххӕй футболистты бахъуыд 11-метрон цӕфтӕ бакӕнын. Уым спортивон амонд бахудт спартакӕгтӕм ӕмӕ систы уӕлахиздзӕуттӕ. Дыккаг бынатыл ацыд Ирон фӕлтӕр, ӕртыккаг та ссис Барсалан. Ерысты хайадисджытӕ ӕмӕ призерты схорзӕхджын кӕныны церемонийы рӕстӕджы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сослан. Куыд ӕй зонӕм, иууылдӕр афтӕ нӕ ерыстӕ уагъд Стыр Фыдыбӕстон хӕсты Уӕлахизы бонмӕ. Арфӕгонд ут ӕмӕ Стыр Уӕлахизы хорзӕх уӕд! Ацы ерыстӕ фыццаджыдӕр уагъд уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ фыдӕлты хъайтардзинад рох ма уа ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр сӕ истори дӕр зоной. Адӕймагӕн тынг ӕхсызгон у йӕ кӕстӕртӕджы хайад кӕй исынц. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ тренертӕн дӕр, иуылдӕр ӕмбарӕм, кӕстӕртимӕ кусын ӕнцон нӕу, кӕстӕртимӕ кусгӕйӕ кусӕм Ирыстоны сомбоныл. Кӕстӕртӕ ноджыдӕр ӕнтыстджын ут ӕмӕ спорты иууыл стырдӕр къӕпхӕнтӕм схизат, ӕви уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Абон ма у нӕ паддзахады сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу, хӕдбардзинады акты рацыды бон. Ӕмӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд ӕмӕ уӕлахиз уӕд хӕдбар Ирыстон. Гасситы Сослан ма бузныг загъта футболон скъола Лига чемпионов-ы къухдариуӕггӕнӕг Гӕбӕзты Вячеславӕн. Спортсменты схорзӕхджын кӕныны церемонийы ма хайад райстой президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Джиоты Константин, президенты администрацийы организацион протоколон управленийы сӕргълӕууӕг Коцты Тадиоз, афтӕ ма раздӕры зындгонд спортсментӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ командӕтӕй бирӕтӕн кӕй ис разӕнгардгӕнӕн зарджытӕ ӕмӕ хъуыдыйӕдтӕ. Хуыздӕр командӕтӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты кубоктӕ ӕмӕ сӕ хъазджытӕн та майдантӕ. Ерысты ма фӕбӕрӕг сты хуыздӕр хъазджытӕ дӕр. Уыдонӕн та лӕвӕрд ӕрцыд индивидуалон призтӕ. Биазырты Стелла, Владислав Пащенко, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст, уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 14. Дзауы районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 13. Къуайсайы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 12. Ленингоры районы бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 15. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 22 градусы, ӕхсӕвы та 15. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Ӕнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.